Nuhaan nga tatati panawen para ken ka, saan nga agbayag takas tamet tibiyag ditoy daga, saan maawanan tinamnama sumangpet met lang tiragsak ti panunutem ket at dabigat nga at daragsak nga panakapa ay saan nga tubeng tapno lumiklik ka, saan mulis yan no mapaay ka nasken nga lumaban ka. Ti kasapulan ketip kertina ken no adda panubok nga, ti lawag na ket saan nga agbayag ket makitam tumanen pusipos ti lubong saan na kanayon aliday wenno saem ti arapaak mo ket magunod mo basta aguray kalaeng. Tatati panawen para ken ka, saan nga agbayag takas tamet tibiyag ditoy daga, saan maawanan tinamnama sumangpet met lang tiragsak ti panunutem ket at dabigat nga at daragsak na panakapa ay saan nga tubeng tapno lumiklik ka, saan mulis yan no mapaay ka nasken nga lumaban ka. Ti kasapulan ketip kertina ken no adda panubok nga, ti lawag na ket saan nga agbayag ket makitam tumanen pusipos ti lubong saan na kanayon aliday wenno saem ti arapaak mo ket magunod mo basta